Pada PPKM level ini nang diberlakukan hingga tanggal 8 Agustus 2021, ternyata tingkat kesadaran warga dalam menerapkan protokol kesehatan dinilai masih kurang. Bila dibandingkan dengan kepatuhan warga wayah PSSB terlihat sangat baik. Kesadaran untuk kewaspadaan warga wayah ini sudah dianggap nang kaya biasa. Padahal bila dibandingkan dengan sebaran COVID-19 nang pertama dengan wayah ini, jauh lebih dahsyat nang ini penyebarannya. Pada PPKM level 4 ini, nang diberlakukan hingga tanggal 8 Agustus 2021, ternyata tingkat kesadaran warga dalam menerapkan protokol kesehatan dinilai masih kurang. Bila dibandingkan dengan kepatuhan warga wayah PSBB terlihat sangat baik. Bahkan wayah PSBB pertama kali dilakukan di Banjarmasin, bila ada salah seorang tetangga di perkampungan maupun di komplek perumahan nang terpapar COVID-19, maka warga tersebut seperti dikucilkan. Namun wahini ada warga nang terpapar COVID-19 tapi tetangga di kiri kanan hingga belakang rumahnya menganggap biasa. Kesadaran untuk kewaspadaan warga sudah dianggap nang kaya biasa. Padahal bila dibandingkan dengan sebaran COVID-19 nang pertama dengan wahini, jauh lebih dahsyat nang ini penyebarannya. Bila dilihat dari data kematian nang lebih tinggi ditambah tenaga kesehatan sebanyak 186 urang nang terpapar COVID-19. Demikian dipadahkan Wakil Ketua DPRD Banjarmasin Matnor Ali F, wayah ditakuni Prima TV jelang tengah hari Selasa 3 Agustus 2021. Politisi Partai Golkar ini pun meminta warga untuk benar-benar menjalankan protokol kesehatan wan menjaga kesehatan dengan banyak memakan atau meminum nang mengandung vitamin, maka kada akan mungkin terpapar COVID-19 maupun penyakit lainnya. Sekarang, artinya tingkat meninggal sudah banyak. Masih banyak lagi orang yang meninggal bahwa dia tidak bisa memeriksakan diri ketika orang itu misalnya demam malam, sakit, batuk-batuk, sesak napas, 3 hari meninggal. Disuruh di-check up kada mau, akhirnya terpapar keluarga. Nah, tingkat kesadaran ini. Padahal ketika orang sudah sakit, batuk, sesak napas, lewati riwayatnya. Apakah orang ini pernah kena sakit sesak napas atau asma? Kalau misalnya kadada, ya cenderung 90% bahwa itu COVID. Nah, ini yang akan dianggap biasa. Karena kada mau inya memeriksakan diri, inya kada mau ke rumah sakit. Akhirnya diperiksanya sendiri, atau akhirnya kenalah keluarganya segala macam. Ini yang akan terjadi bahwa tingkat kesadaran masyarakat ini sebenarnya tergantung dengan kita. Kalau kita mau disiplin, mau disiplin, prokes dijalankan, kemudian jaga kesehatan, makan nih pun multivitamin yang paling banyak. Jangan takutan awak belamak, gancang makan, insya Allah COVID tidak akan bisa menghampiri kita. Matnor Ali F meminta Satgas COVID-19 Banjarmasin dalam melakukan penindakan tetap menjalankan aturan sesuai dengan PPKM level 4 wan memberikan sosialisasi protokol kesehatan yang lebih tegas lagi pada warga. Dalam penegakan dalam PPKM ini, Satpol PP dikawal oleh TNI Polri karena yang harus terdepan Satpol PP. Tetap sesuai dengan ketentuan PPKM itu, di antaranya misalnya makanan tidak boleh lagi, kemudian harus jam 9 tutup. Saya rasa masih banyak lagi kios-kios atau mungkin warung yang masih buka sampai jam 10 malam. Nah, ini ketegasan kita yang perlu. Nah, kemudian lagi untuk memberikan edukasi bagi mereka yang menggunakan prokes itu lebih ketat lagi. Nah, kemudian ya sesuai dengan berapa persen, berapa, termasuk di dewan. Makanya di dewan sendiri saya berikan ini tetap harus pakai prokes, jarak juga harus diperhatikan.